Kwiraguo thiku cia muici ni 40 na umuthi thiku ya 40 yakinya kuri mwikuiro uyu uri hofanirio ni muingi mwena wa Mathira marina angi makigeria gutunya muhuri biashara mbeca makihuthira mushinga. Kurerikana giko giki kihanikirio muthi mathaini ma thaa 11 cia kiroko hindi iria John Wachira uria ni mwendia wa iria gufokagira iria ngari-ini yake niguo atware thoko. Kuringana na Wachira, viagunirwo ni gwithera nyumba gwake thutha wa kuhofanirio ni kinayaya kuria athandire mbu nomwe wa ekwiro aya ahofanirio na kuhurwo nginyagia gukua gukwa ya ngeri magithara. Agikira ndeto ino mukonde OCPD wa Mathira East James Barasa ni ugite ni mahithukirie mushinga muthemba wa AK47 kahwa-ini na uria urekwirwo kuhuthirwo ni kinayaya. Waliweza ku raise alarm. Neighbors walikimbia wakakuja kuwasaidia. Wale majambazi wakati walisikia nduru waliweza kukimbia na wananchi wakaona wamevalia masks, so waliweza kufahamia mmoja wakamwangusha chini wakamuua wakamchoma. Barasa ni ugite ekwirwo ria mahonokirio kumana na marakara ma muingi maramukira urigitani thibitari-ini ya Karatina. Kungi nakuo itura-ini ria Kariua mwena wa Gatundu ya Rugongo mutumia umwe wa miaka 65 ni akorirwo cineire gwake mucii guku gukirikana mutumia uyu aratuire itua riri kumana na uritu wa muturire. Kuringana na aikaria ya Rusia Waithera ningi no aragomeirwo ni mathina ma gutirikwo ni ciana ciake aria mathire gwiyethera uboco mwena ungi. Ena ciana ng'ima na guti mwana wi guku na makiria ikaraga na muiritu wake uria gwitwo Wangu uria munini maikaraga nake na no uramuheaga irio rucini waini na thaa 7. Oho aikaria ni mataririo uria marageririe kuhoria mwaki uyu indi matanya mao ma kuhonokia mutumia uyu matina kinyanira. Gukaimi ni nyimo wa mbere gukinya guku but unfortunately ni kuhoria wajia kuhoria turi uyu andu majia guka wajia kuhoria ndathukirie murango rigwa ni muhinge ndafuja murango waja sora ndigira ndafuja wake but unfortunately kwaragia. Amwe a aikaria gicagi giki no moritie ciana itige gutiganagiria ciari acio na mamarumboyagie. Mutaburuko wa mohoro Kameme TV jitagwo Jenga Wabui.